Elona xhala likhulu kweli ngoku yintswelangqesho, iqondo liphezulu lendlala nokungalingani. Uqoqosho lweli luphansi koxinzelelo kwaye kulindeleke ukuba lukhule ngo-1.9% kulo nyaka. Ingcali zoqoqosho zithi kufuneka zilungiswe ngokukhawuleza iingxaki eziphathelene noqoqosho kweli. Ukuba kunjalo kuza kunyanzeleka kuba eli lijongane nenani eliphezulu labantu abafumana izibonelelo zikarhulumente. And the more we delay the revival of the economy, which means more people are going to be unemployed, which means they're going to be dependent on government handouts. Ngokwengxelo yeziko lijongene nendlala nokungalingani kweli, ithi imali esibonelelo zikarhulumente se-350 nesinikwa abo bangaphangeliyo ngelokuthomalalisa ulwamvilo lwe-COVID-19 ayanelanga. The 350 remains hugely inadequate. I mean, it's only 56% of the food poverty line of 624, which means with 350 people still can't afford the basic necessities, the food necessities to be able to survive on a monthly basis. So I think the immediate concern will be the extension of the SRD grant. Ezinye ingcali zithi ukuvulwa kwamathuba emisebenzi kweli kuza kuqinisekisa ukuba abantu abaxhomekeki kwizibonelelo zikarhulumente. If you check the small business development sector or the small business department, we believe that if there is more funding allocated to that department, they will be able to assist small businesses. We know many small businesses had to die in the past 2 years because of this pandemic. Kusenjalo ingcali kwimiba ezemisebenzi ithi kuza kufuneka imali ebekelwe ukuvuselela uqoqosho iye kulo maphulo okuvula amathuba emisebenzi. The money that is, for example, used as a stimulus package for the economy, part of the stimulus, the money that is used to revive the economy, goes to the people intended for in terms of employment, in terms of job creation, but also how are the skills mismatched between what industries and employers need and what our graduates have and sectors and future potential employees have. That skills mismatch, that gap, how is it going to be fixed? Ukanti kukho amakhwelo ukuba urhulumente ajonge nganyusa irhafu ngokugqithisileyo njengoko oku kungabeka phantsi koxinzelelo abo banganamisebenzi kwakunye namakhaya angathathintweni.